Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, saya Gustina Prilianti dari Akper Pembina Palembang. Baiklah, di sini saya akan sedikit menjelaskan tentang latihan napas dalam dan batuk efektif untuk pasien. Baiklah, yang pertama adalah latihan napas dalam. Pengertian latihan napas dalam adalah melatih pasien untuk melakukan nafas dalam. Kemudian Tujuannya adalah untuk meningkatkan kapasitas paru dan mencegah atelektasis. Kebijakan, pasien dengan gangguan paru obstruktif dan restriktif. Kemudian ada prosedur. Di prosedur ini ada 4 tahap, yaitu tahap prainteraksi, tahap orientasi, tahap kerja, dan tahap terminasi. Di tahap prainteraksi, perawat mengecek program terapi dan mencuci tangan. Kemudian yang kedua, tahap orientasi. Tahap orientasi ini, perawat memberi salam dan menyapa pasien. Lalu perawat menjelaskan tujuan dan prosedur kerja. Lalu perawat menanyakan ke persetujuan pasien. Kemudian tahap kerja. Di tahap kerja yang pertama, menjaga privasi pasien, lalu mempersiapkan pasien, dan meminta pasien melakukan 1 tangan di dada dan 1 tangan di abdomen. 1 tangan di dada dan 1 tangan di abdomen. Lalu, melatih pasien melakukan nafas perut, menarik nafas dalam melalui hidung hingga 3 hitungan, jaga mulut tetap tertutup. Kemudian, meminta pasien merasakan mengembangnya abdomen dan meminta pasien menahan nafas hingga 3 hitungan. Kemudian meminta menghembuskan nafas perlahan dalam 3 hitungan lewat mulut dan bibir seperti meniup. Kemudian meminta pasien merasakan mengempisnya abdomen dan kontraksi dari otot. Dan yang terakhir, merapikan pasien. Kemudian yang keempat, tahap terminasi. Di tahap terminasi, perawat melakukan evaluasi tindakan, berpamitan dengan pasien, mencuci tangan, dan mencatat kegiatan dalam lembar catatan keperawatan. Contoh latihan nafas dalam. Meletakkan 1 tangan di dada dan 1 tangan di abdomen. Lalu, melakukan nafas perut, menarik nafas dalam melalui hidung hingga 3 hitungan. Jaga mulut tetap tertutup. Kemudian, menahan napas hingga 3 hitungan. Setelah itu, menghembuskan napas hingga 3 hitungan lewat mulut dan bibir seperti meniup. Lakukan sebanyak 3 kali. Kemudian, batuk efektif. Pengertian batuk efektif adalah latihan mengeluarkan sekret yang terakumulasi dan mengganggu di saluran napas dengan cara dibatukan. Tujuannya adalah untuk membebaskan jalan napas dari akumulasi sekret, mengeluarkan sputum untuk pemeriksaan diagnostik labor, dan mengurangi sesak napas akibat akumulasi sekret. Kebijakannya, klien dengan gangguan saluran napas akibat akumulasi sekret, pemeriksaan diagnostik sputum di laboratorium. Kemudian prosedur. Di prosedur ini terdapat tahap prainteraksi, tahap orientasi, tahap kerja, dan tahap terminasi. Di tahap prainteraksi, perawat mengecek program terapi, perawat mencuci tangan, dan menyiapkan alat. Alat-alat yang harus disiapkan adalah kertas tisu, bengkok, perlak atau alas, sputum pot berisi desinfektan, dan air minum hangat. Kemudian, tahap orientasi. Di tahap orientasi, perawat memberikan salam dan sapa kepada pasien. Perawat menjelaskan tujuan dan prosedur pelaksanaan kerja, dan menanyakan persetujuan kepada pasien. Lalu, tahap kerja. Di tahap kerja, yang pertama adalah menjaga privasi pasien, kemudian mempersiapkan pasien, lalu meminta pasien meletakkan 1 tangan di dada dan 1 tangan di abdomen. Kemudian
Melatih pasien melakukan nafas perut, menarik nafas dalam melalui hidung hingga 3 hitungan dan jaga mulut tetap tertutup. Kemudian meminta pasien merasakan mengembangnya abdomen. Lalu meminta pasien menahan napas hingga 3 hitungan. Kemudian meminta pasien menghembuskan napas perlahan dalam 3 hitungan lewat mulut dan bibir seperti meniup. Kemudian meminta pasien merasakan mengempisnya abdomen dan kontraksi dari otot. Lalu memasang perlak atau alas dan bengkok di pangkuan pasien bila pasien duduk dan di samping bibir pasien bila tidur miring. Kemudian meminta pasien untuk melakukan nafas dalam 2 kali. Dan yang ketiga, inspirasi, tahan napas dan batukan dengan kuat. Kemudian menampung lender dalam sputum pot. Setelah itu yang terakhir, merapikan pasien. Lalu yang terakhir adalah tahap terminasi. Di tahap terminasi, perawat melakukan evaluasi tindakan, berpamitan dengan klien, perawat mencuci tangan, dan mencatat kegiatan dalam lembar catatan keperawatan. Contoh latihan batuk efektif. Letakkan 1 tangan di dada dan 1 tangan di abdomen. Kemudian, tarik napas dalam melalui hidung hingga 3 hitungan dan jaga mulut tetap tertutup. Tahan napas selama 3 hitungan. Kemudian, hembuskan napas perlahan selama 3 hitungan. Lakukan secara 2 kali. Dan yang ketiga, batukan secara kuat. Baiklah, itu saja yang bisa saya jelaskan di latihan nafas dalam dan batuk efektif. Semoga bermanfaat. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.